O maia, i rā tātou tāpua i atu i le atua le nei tū la fiafi, le atua tamā, le atua le alo, ma le atua o le ngang pa ia. A wae vi ia lava o ia e whaamau lava. Amen. O te ofolo fatu i le ngaluenga a le atua i le lalolangi au. Le nuu o le atua mai lava i le au teitai au le sunga ia pasta le moana ui papu ma le fatua ia tiana ma le no faalu famalo tau le atua mo le fingalu o te fia o te ofolofa atu le nei tulafia faafeiloai atu foi i le sui o le komiti au faapea le aufaigaluega tofia le atua i ona tofiga ese o le galuega a le atua o loo tau ma tautua i le galuega a le atua o te faafeiloai atu lenei tulafiafi nai o tatou tamā ma tinā matutua au talavou e o lava i outou alo ma matou fanau e fiafia e faafeiloai atu lenei tulafiafi le mamalu o Samoa ua mafai ona o tatou fai tapuaʻiga faatasi i lea aso ma lea aso uafa manumālō o lo tatou alii o iesu keriso o te whaapea tuai, tālofa lava. O maia, nā o tātou wifo i lo tātou atua. O wae sirisiri ese lava i. E maualunga e pa ia. E whaamau. Amen. Ole, i inga ua saunia e le au whainese, e maualunga i pea le vi inga o le atua i le neitu la fiafi.
ia le tātou talo. Lo mātou tamae o ne langi. E vi ia lava oe lo mātou tupu. Au mwhai o na mātou au lia mare nei tu la fiafi. A o mātou whea ngai ma whi au ma tiute. O lo nuu i ngā luenga whai o le nei aso. Sa pui pui o a olofa. Sa iai le lawea i ngā lau whio. A o whale ma urfafo lo nuu. I tiute o le nei aso. Ia leo lau whio mātou mau o le nei avanoa. Mātou te tāpua i maifo atu ai a te oi. Mātou wala au i lau whio le nei tūla fiafi. O le a mātou te talaina lau a whio ngapa ia. O le upo le olo, le upo ea o ina i mātou. Ina ia mwhai o le tāpena ma saunia o mātou tangata. I le whamoe moi le langi ma le ola e whamamau. I soani mai lau au na le whamtalaina o lau upo. Le mana o loa ngangpa i e whamtalaina le tāua o whio. Ina ia whatutu muina i mātou. I whanumanga le lei mai au a whionga. Na o Yesu o le matatalo atua i. Amen. O se maua mai ai se whamarosinga mo i tātou le nuku o le atua i le nei tūla fiafi. O le whetalainga Yesu i lona usoo. I le tusio Ioane a o lona mta upu e se fulu ma le wha. A o lona whai upu e luas fu ma le onu. A o talanoa atu Yesu ma watu ana toi upu muli muli lona usoo a ele ia fio le langi. O le whetalai leo Yesu whai upu e luas fu ma le onu o le mātai o le alo mta upu e fu ma le wha. E whapea. A o le fisosoani, o le anganga pa ia lea, e auina mai e tamai lo ingoa, o ia lava na te awao ia te outou i mea umalava. E whamanatu mai foi o ia te outou i mea uma, ua ou whai atuai ia te outou. Ua tūlata ina ua whio Yesu langi. Ai ole a wina mai le toi persona o le atua, le anganga pa ia. E whea ngai ma le au soo, ma fisosoani le au soo, e tu saai ma le whetalai ngai Yesu i le ngaluenga le anganga pa ia. Whai mai ole fisosoani lea, e au wina ma le tamai lo ingoa. Whai mai e na te aoao ia te outou i mea umalava, e wha manatu mai foi o ia, ia te outou i mea uma ua o whai atua ia te outou. Ua whamatalatala nei Yesu i lona au soo, le ngā luenga le angangpa ia, e le ngata o le whesosoani sili, mō le au soo, a e whai mai e a o i le au soo, a o whea ngai ei ma ngā luenga. A e whai mai le vaenga muli muli lava o le whetalai ngā Yesu i le ngā luenga le angangpa ia. E whamanatu mai foi o ia te outou, i mea uma ua o whai atua ia te outou. Na sila whea le lei e Yesu, a o iai le au soo i le aveina o le tala lei, ma whea ngai ai ma le ngā luenga ua tuina atu ia te ilatou. E iai le taimi e ngalo ai le au soo le atua. E iai le taimi e ngalo ai le au soo, mea na o ina Yesu. Ai whai mai le vaenga muli muli, e wha manatu mai foi o ia te outou, i mea uma ua o whai atua ia te outou. Ole tāua le o le ngaluenga le ngangpa ia, ole a o le whamtalaina lama sosoani ua e sila fia mauloa, o le fisosoani sili le amoa oe maa, ua mabae le au soo na whetalai a Yesu. A oe maa ua tā ua o le soo Yesu, o le whaia le fina ngalo Yesu, lea ua whetalai Yesu le fiafi nei, e le ngata ina whesosoani le ngangpa ia te oe, ma e ao ia te oe iaso taitasi, ai whai mai e wha manatu ia te oe, i mea uma, e fina ngalo ia Yesu. O le vahenga muli muli la,
fa mai e fa manatu mai foi o ia te oi o ina o le au mai ai le au tua se au le tua mo oe ma ure nei tu la fiafi pe lava no fai atu o le au le famtalaina so soani ma le au o ngā luenga le ngang po ia yaso te itasi ai o le ngā luenga le o le fa manatu ele nganga pa ia te oe ma le nu o le tua le nei tu la fiafi e tā ua ma ua o fa mafaina le nei tu la fiafi ina ne ingalo ia te oe ma o le ngaluenga fai pea le ngang pa ia aso teitas e fa manatu ia te oe e fa manatu ia te au le fina ngalo Yesu a o tātou savalia le ala fita a o tātou wa ngai atu i ka nana wharelangi e ngalue le anganga ia o le tua po le ngaluenga le tua mo oe i aso teitas e fa manatu atu pea le fina ngalo le tua o rau fautuina le fe au a le tua mo i tātou i le fiafire nei e fa manatu e le tua ona tangata God reminds his people ole ngaluenga le o le fa manatu e tāua ia te au e iai taimi o te malanga ai ia le o New Zealand o Samoa a fai o te malanga i le aswarai pe o te alu fo i le aswarai e a mata mai lava i le aso lua aso lulu tapena penanga aso tofi ai e olo a whaapea o le waa e alu le fiafi o le aswarai o le aswarai le atoa i le tae au e toe ngā lue mai ai le tina o le ainga e whaamanatu mai e te au wa ai po i ai so solo ta ele wa ai lau passport i ngalo wa ai po atoa le lei i au la ei i au ofu e whapena le ngā luenga le o le mana onga o le tina o le ainga ina i au halu le malanga aua ne i se me ngalo e tāua pe e whaongaina pe atau nuu atu i Samoa po New Zealand e whapena le ngaluenga a le atua mo oe mau i aso taitasi a o tā au auna ma ngā luluei mo le atua e whamanatu atu pe le atua lona fina ngalo i a te oe mau i aso taitasi e tele mea le lei e whamanatu atu e le atua i a te oe e tele vaenga ese e whamanatu atu e le atua a walau tāpena penanga ma lau sauniuninga a o taulalata mai le naso a o tātou wā ngai atu i ka nana wharelangi e whamanatu atu pe le atua lon finakalo mo oe ma e tele la vaenga tāua ai e iai vaenga e lua o te mana o te whaasoa atu ai i le nu o le atua i le afiafri nei po le ainga o le atua si stag o vaenga nei e lua o te mana o e tātou te vava ai i le afiafri nei e whamanatu atu e le atua ia te oe ina ne i ngalo lava ia te oe a o e malanga i lua le ala a o tātou au na matau tua e ngā ruenga le atua ina ne i ngalo lava ia te oe whemai mahenga le mōmua e whamanatu mai e le atua lo tātou walawina le walawina na walawina whapito ai oe le tamā oe le tina oe le talamau oe le tufufina le uso o le walawina na whiriwhilea whapito ai oe maa le atua le ainga o le atua e iei te mita te whaangaloina ai, le tāu o le nāmara au. Le tāu o le whiwhirina, na whiriwhilea whapito ai. Oe mau, le sistek, le nu o le atua, i le taimi whapitoa. O na maina le whiau o le atua le awhiawhine, e whamanatu atu le atua. Lou wala wina, ma lou wala wina. God, le kōr whapitoa le atua, na kōr whapitoa i oe mau. God remind us our calling. Aisea, e iei te taimi e te mana tu whatau wa ai.
e taimi e le whaatawaina ia te oi. E fo le taimi e ngalo ia te oi. A o malanga mai le nu o le atua ina wawe ese mai e le atua i te tono aikupito. Israelu i la tino. Le nu fala ma awina whapitoa e le atua, ma filifilia whapitoa e le atua. Na tā ua e le swafa o le atua. Ai whai mai ina wā ngai mai le nu o le atua, na iai teimi na o ese Israelu ma le atua. Ua ngalo ia Israelu lo la tu ngalawina, lo la tu filifilia, na filifilia whapitoa e le atua. Ai na toi whamanatu e le atua le tusio Isaia. Isaia alon tau koe fasu matasi, alon whai upo e valu mareiva. Mai, a o oe Israelu lau au auna, o oe ia kou poe, le na o filifilia, o le whanau a pero amora wou. O oe le na au mai e tulu inga o laulangi. Na wala au wina foi oe, iona i tu mamau. Na o whai atu foi atu oe, o oe o la o auna. O le na o filifilia, o te lei la foi na oe. Ua ngalo ia Israelu le atua. Ua ngalo ia Israelu lo la tu ngalawina. Ai fai mai perfecto, fai mai le atua perfecto Israel, o Isaia, toi whamanatu ia Israel. Toi whamanatu ia Israelu, le alofa na ina mai ina tau. Ua mawai Israelu tino. A o le nuu o le atua, le ka le sia le atua. Ea, o Yesu taimi ua e whaangaloina i le atua. A o tato iai lua lea. E isa taimi ua e le manatua i le alofa le atua. A o le whiau nā mo i tātou le whiawhine. Sistek, ia e manatua alo marawina. E whaamanatu atu e le atua i e te oi. I aso ta i tasi. A o tātou malanga i lua le hanga. Aisea, leanga e whaapitoa le whiwhiria oi. E whaapitoa le marawina whaapitoa e le atua. I le taimi whaapitoa o lo e soifua mo wolai. Ai a whai e mamae i lo loto, ma lo mawhauwhau. A whai e le whaataua ina i e tātou. E ire taimi e ngalo i a ti tātou e pei o na ngalo i a Israelu le atua. Ai whai mai au tūri te awhiawhine, e whamanatu mai pe e le atua. Tosio Jeremia perfecta ina wa o taimi o perfecta o Jeremia. Jeremia loas fulu. Lima sumatasi alu whai pe loas fulu. Mai whatarai ngā lea tua, oe o la ua tongi, Israel ua la ua tongi, o lea au penga taua, oe wau tu momomo ina i no, oe whai wau whaua tia i maro, oka le maua lunga o lea tua, oka le maua lunga o le pala au o lea tua i le nu o Israel. E le ngata o lea au penga taua, ua whao ngā ina i lea tua, mai e whao e tui momomo ina i maro, o le mafuanga na e so se nu e ui a Israel. E le i tai e tuisi nuu a whai mai tala isi nuu oka na mātou whaalongo i e tua nai tu te au nei ai. Aisea, leanga o le nuu na whirifilia whapitoa i le tua. Na tō whia whapitoa i le tua. Si stak le a whine. O oi o le nuu na whirifilia whapitoa i le tua. Mai na i ngalo lo malawina. Ai o le ngaluenga ngā le tua i aso ta itas. E whamanatu atu pe alo malawina. O mai wharenga fōu, le mua ar peteru, lua ar peteru alo mtau pu mua alo whai paspulu. Mai o le nei lau soe, ia atili ai o le whaamalosi o tau, ia whaamawina o tau malawina. Ma lo o tau whirifilia, a wape a whaia o tau whaia e mea, e tau te le iu pare lama. Le a inga o le atua le fiafini, whaamaulo malawina. O lo whiwhilia whapitoa. Ai a whai i neu a mea le wha mai, ma me tūrai mai, ma me tupu mai, e wha angaloina i te oe mala au le tua. O le au ngā nā mara tāu au le tua le whiawhi nei. Aisea, o le wha manatu le tua. O le wha manatu le tua mo oe ma, le anga tāua, ma e whapitoa, le mala au na mala wina ma whiwhilia whapitoa i oe le tua. Mai nga mua na se au le tua le fine. Pei lava no fai atu. E fa manatu atu le atua, me le leima, vaenga e se o mea tāua i lau samaringa. A o vaenga i e lua, o te mana o te fa so atu le fine. Ina ne ingalo i te oe.
ai lo fa ma natu atu le atua I aso tai tasi o le vaenga lua e fa ma natu mai le atua taimi God remind us the time le taimi o lo e soifua mo wola ai ina nei o ta fata malai ina nei le fata ua ina I lo mafau ina nei e ta alo ai ina nei o tatou manatu fata ua le taimi ai fa manatu atu pe le atua ia toi I le aso e tolu taimi ta ua I le soifuanga o lo e soifua mo wola ai o le taimi uma vai tatou te le toi maua ua pas o le taimi nei o lo e soifua mo wola ai ma le taimi o lumana ai fa manatu mai le atua taimi e tolu ia te oe ma ina ia o tatou tapena pena ai mo tatou sauniuni ai mo tatou manatō ai le atua o le taimi ua tuanai e iai se whaamtalanga whaperatania e whapea in order for us to move forward we need to look back e tā ua lo tatou toe wa ai I te mutuanai tatou toe wa ai I wa venga na whai e le atua tatou wa ai I le ao tai o le atua I le taimi ua tuanai I le taimi ua alu na o tatou ui ai vanu na tatou wa e maunga le nuo le atua e tele I lātou o ena tau mawhai e le peti ngā luenga le atua le taimi ua tuanai ae na o tau wa ai le a ao le atua na o tau wa ai I le lof o le atua na te ina mai ina ngā luenga o na whamanatu mai le atua ia te oe maa le taimi ua tuanai e pei lama o le nuo Israel ina wa o mai le whainga fau ai tu sia le apostolo upu nei le mua Korinto alo na mtau pas fulu vai pas umartas a e sila I amatanga mai ngore o na mtau upu o lo tau tala I le taimi na ui mai Israel le vau fai upu mua se e whaangata mai fai upu hima ai o mai fai upu es fulu martas fai mai na o na mea uma ia te ilatou e fai ma fai longa ua tu sia e whai māpopo inga mo I tātou ua ulia mai tau sanga e ngatai. Ua mawai ua tuanai le savalinga Israel le tino ai na tu sia whapitora tu spaia I le whenga fau ina ia papuai ma toi whamanatu mai a ti tātou le taimi ua tuanai e tā ua I lo tātou wa ai le a aho tai o le atua ma wawenga na whaia e pei lava o le savalinga no Israelu e anga I atu kanana. E whapena le savalinga o lo tātou savavali ai le no o le atua. O lo tātou a ngai atu kanana fau. Ai au ngā mena tutupu le no Israelu. Na tūsia. E whai mawha longa. E apo ai. Ia ia te tātou. Mawha malo singa ia te tātou. La tapuni lava le tuspaia. Ai whai marifamtalanga le tusia yuta. Yuta aron whai upo e lima. Whamai, o te fia whamanatu atu fōi a te o tau mea na o tau I loa na mua. Na whaola ina e lea lii, le noa I le noa I kupito, a e muli ane, ua whaumatia e ia, o e na le whatuatua. Whamai, e toi whamanatu mai, whamai reu pore atua, o te toi whamanatu atu, le si stak, le noa le atua, le mea na o tau I loa e le noa na mua. Israelu wharetino, whamai na whaola ina mai e le atua mai I kupito. Ai muri ane whasiotia le vau. Ai sea, o e na le whatuatua. Ai sea au toi whamanatu mai le atua. Mo oe mau le nua le atua. E le o tupu lo whatuatua, pe ua le ai fo is whatuatua. E au ngāre me na tupu ia Israelu. E toi whamanatu mai e te oi. Ina ia awane e iai le lesi. O e na feoti le vau. I aso na mua. Ona o le le whatuatua. Ai mora teimi nei. Ia tu mau mai e whatuputele ina ilo whatuatua I le atua. Ai sea. Aua nei tupu ai a te oe. Le mea na tupu whananga Israelu. I le teimi le vau. Ai whamanatu mai. Whamari. Le amatanga na whai. O te toi whamanatu at fo I a te o tau. O le tā ua na teimi utuana. Ai whamanatu mai le atua. E whai ma le sona mo oe maa. Le nua le atua. A o tātou wā ngai atu.
i ka nana falelangi. A fai ua le ais whatuatua. A fai fo i le o topu whatuatua. O le taimine nei, e whatuputele ina i whatuatua. Ina ia ua nei tāla pe le lisi lea. O e na whioti le vau. E pei o le nuku o Israel. Taimi tua nai. Taimi nei, e feso alo mtau po e lima alo fai po suma le ono. Mai fa mtala ngala apostolo Paulo. Ia whaonga ina o tau waso le nei o langa. A wā o ona po nei wale anga. E wha manatu atu e le atua i ati oe. O ona po nei po taimi nei ua e soifua ma walai. Le nua le atua. Ua o tato wa ia wa reise fide mui. Ua tato wa ia le leanga yaso taitasi. A wā o ona po nei wale anga. Ona mana ole ole tu e wha manatu mai e te oe. Wha manatu mai e te au. Le taimi newa e soifua ma walai. O le taimi whainga tā, o taimi leanga leo langa. A whai mai e whai upo e sfuma le lima. O le tosira o Efeso. O le au whaita wina, whai mai. O le mele i au tau sava vali ai ma le popoto. Aua nei whapei o e vale lea. Sava vali ma le whautau, aua nei whapei o e vale lea. A ia whapei o e popoto. Le taimi nei, ua wha manatu mai e le atua i ate oe. Ua leanga ma ua whainga tā. A whai mana o ngar whai upuna suma lima. Ia sava vali ma le whautauta. Whapei o e popoto. Ai le whapei o e valea. O e popoto, whai mai whamtalanga tu se salamo. O e popoto o i lato e sa i lea le atua. A whaba ia tātou sava vali, whapei o i lātou ia, e sa i lea lea tua i aso taitasi. Aisea, whamai, leanga o ona pone, ua leanga. Le taimi nei wa e soifua ma ua lai. Ma fuanga nei whamai tu se o Peteru. Mua Peteru arom tau po e whaaro na whaipa sumar fitu. A wā o na pone, taimi nei. Ona po nei a matai le whamasinonga i a inga o le atua. A whai fo i e mua i a te tātou. Pese are ngā taanga o e whaalonga tā i le tala le leia le atua. Le nu o le atua. Ma fuanga na ua nei ma mai i lo manatu maloma. Le taimine nei wa e soifua mo wangai. E whamanatu atu pe le atua. Ua alu whamasinonga le atua. Lo tu fafonga ia staitas a famtalaina taitai. Ai fa manatu mai le tua taimi le wa soifua mo wai. E lo se taimi tate fa sama no ai. E lo se taimi tate ta alo ai. Ai o le taimi tatu ta pena ai. Ma sauni wa alo fa msnonga. Ma foanga na e alanga ina i pea le fa manatu le tua i le tosio falinga. Le fe awa angelu to tolu. Falinga sumar fa. Whai mai, na o i loa, whaauta, o le ahangelu o lele tauro toa inga, o le langi ma lo langi whai poe fitu. Ahangelu mua, whai mai ua ia te ia le tala le lei, e whaavavau. Mai u whape atu i au tau wifo i le ri. I au tau matatau i le tua ma matu ia te ia le viinga. A ua o mai le tula, le tu waso le whamasinoga. Le whamanatu na le atua. Le fe au na le atua, o lo alanga pe iaso taitasi e la nau auna. Mau tau whawhawhanga mo whalonga, le fe au na le atua, o lo oita nia nu o le atua. A e le taitai o na tau fia, le anga le whamanatu o le atua, wase le atua ifo i lalangi. A le whamanatu o le atua, ifo i le atua fofoa. Ma tau ma abatu ia te hele vi inga, aisea, ua leo toe mamao le raso e fio mai. O le mana o ngā toa. Ina ia tā pena le nuu o le tua. I le wha moe moe le aso e toi po i wha mua mai ai. Taimi nei. O le tā ua na o le wha manatu o le tua. I le taimi nei. Aisea. Le nuu o le tua. E iai le taimi lumanai. E iai le wha moe moenga o le nuu o le tua. I le lumanai. Le taimi lumanai. Pei lava no whai atu. E tolu lava
taimi tāua le soifuaga le moa e soifua mo ua lai taimi tuanaʻi taimi nei ma le taimi lumanaʻi o le mafuaga na e alaga i pea le faamanatu a le atua o le taimi lumanaʻi femai faamatalaga la apostolo paulo le filipi ala matau poe tolu lua sefulu auā o loo tatou numoni ua i le lagi lea o loo faatalitali mai ai lo tatou faaola o le alii o iesu keriso le nua o le atua e lē gata i le lalolagi nei o le tatou faamoemoe e iai le lumanaʻi o lau tapetapeagaga ma lau sauniuniga o lau savaliga o le aso e afio mai le nua saunia iesu keriso le polomise iesu mamai e alu ae toe sau le feʻau o loo lagaina le taimi nei e toe afio mai iesu o le faamoemoega na le fanau a le atua o le lumanaʻi na o le tatou savaliga o inā o loo tulimataʻi ai la tatou vaai lenā taeao le nuu ua saunia iesu keriso le fai mai le apostolo paulo le eperu ala matau poe ona la foi pusuma le iva ua ia te tatou foʻi lenā faamoemoega e pei o se taula o le agaga e lē matosina ma ua mausali e o i totonu i tala atu o le ia puipui e tala la apostolo paulo le lumanaʻi le faamoemoega e taula i ai o tatou agaga le lagi ma le ola e faavavau o le mafuaga na e faamanatu atu ai pea i le atua ia te oe i le aso ma le aso aua neʻi gata i lenei olaga me tatou te faamoemoe ai aua neʻi leai so tatou lumanaʻi aua neʻi leai so tatou faamoemoe ae faamanatu atu i le atua lo uso lo tuafina tamatina vaai le lumanaʻi e iai lou faamoemoe i le ola e faavavau ae mafua ona o tale iai le faamoemoega na ua e le faatauaina lou valauina ua galo ia te oe le atua ua galo ia te oe le finagalo iesu keriso o le mafuaga na ua ou faautuina i feʻau le afiafi nei le nuu o le atua mo i tatou uma o le faamanatu o le atua mo oe ma i le lagi ma le ola e faavavau o loo iai lo tanuumoni o loo iai lo tafaamoemoega o loo tulimataʻi ai lau vaai ma lau vaai i lenā taeao e toe afio faalua mai ai lo tatou alii o iesu keriso o le feʻauna mo i tatou lenei tulafiafi mai feʻau e faamanatu mai e le atua o ona tata i le suafa o iesu keriso amen o le aʻu faaiuina le tatou sauniga nei afiafi i le tatalo faafetai le atua lo matou tamau i le lagi via lava lauafia i lau upu ua matou faalologo ai lau galuega faifai pea i le aso ma le aso e te faamanatu mai iā te i matou le tāua o lau valaau ma lau filifilia na e filifilia i matou e toe tulaʻi i taimi toe taimi o lenei paneti auā le aveina o lau feʻau ma lau talanei faamanuia i lou nuu lenei tulafiafi iai au faamanuiaga i se ua tulupele o sa mo faalogologo mai lenei afiafi viia lava oe lo matou atua e faavavau ia viia lava oe lo matou atua e faavavau amen